3 alasan kenapa kamu wajib upgrade storage iPhone. Pertama, kinerja iPhone kamu mulai melambat karena setiap aplikasi yang kamu jalankan memerlukan memori tambahan untuk menjalankan programnya. Otomatis, memori kamu lebih cepat penuh jika banyak aplikasi yang berjalan secara bersamaan. Kedua, iPhone kamu mulai gampang panas. NAND flash atau memori internal pada iPhone pasti akan memberikan panas berlebih ke logic board dikarenakan harus bekerja lebih cepat untuk membaca semua program yang sedang kita jalankan. Dan yang ketiga, iPhone kamu memang sudah terlalu penuh hingga untuk mengambil foto saja sudah tidak bisa lagi. Jadi sudah bisa dipastikan internal memori yang kamu gunakan sudah mencapai batas limitnya. Maka dari itu harus di-upgrade. Jika kamu mengalami 3 hal yang tadi Minsori sebutkan, segeralah upgrade storage iPhone kamu sebelum terlambat ya.